denggan ulaonta sadari on di pamasumasuon ni gellengta huhut pasahat dalan tu hami Hutapea. Molo holan lumban raja i do angka na pola somba do tu hami. Songon i nang angka boruna, hormat do tu hami Hutapea. Jadi ito, pasahatonku ma ito ulos pansamot. Asa songon na situa-tua ma dohononku tu ho ito. Andor halungka ma togu-togu ni lombu. Andor halungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Nangnang ma ibotongku sarimatua, satu na pairing-iring pahompu. Gabe jala horas ma ho ito. Emma tutu. Ganjang umurmu, rugut ho rumah tanggamu. Ego da, nari pasahaton nai ma ulos on tu ho, lalu ma ito ulos on, ulos hela on lae. Anggiat ma denggan hamu di pangarantoanmu. Ama parmusik nami. Hamu ma jo musik ni ulos hela. tu helana. Mandar laho tu Barat. Molo dung sahat hamu di Jakarta, adong do disi punguan ni Hutapea sian Simare, i ma di parjolo tu tangiangmu. Olo. Jadi, molo adong ulaon ni halak i, ulaon ni Jakarta i, on ma mandar rokok hamu da lae da. Olo, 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 raja nami. Baen musik i, on. Pahipasa hita, i ma na mangadopi pesta pamasumasumuna laos di na malaksanaon adat na hombar tu hita halak Batak. Di ho boru. Gabe, gabe. Sai anggiat saur matua ma ho, boru, hipas jala ganjang umurmu, asa boi mamparrohahon saluhutna angka pinomparmu. Jadi, suang songon i nang ibotongku na gabe parumaenmu, namboru. Denggan ma namboru manganju parrohaon ni imana haduan di Jakarta. Jadi di ho laengku dohot ho Julia. Molo hami lae, on ma laem. Ahu ma siangkangan, on ma si nomor dua, nomor tolu, nomor opat, si nomor lima dohot nomor onom, kembar ma. Sude be tandamu selama dung roha tu Jakarta. Jadi sipasahatonku tu ho ito, las situtu rohanami di naung marhasohotan ho ito. Di holso ni bapa, di holso ni oma. Nunga terjawab di sadari on. Marhasohotan ho itongku. Las rohanami saluhutna iboto. Amin, amin. Burju ma ho marsimatua namboru on. Ingkon umburju do ho tu namboru on. Suang songon i nang tu lae. Sai anggiat ma tutu hamu ito dipasupasu Tuhanta. Tumibu ma ho dililiti andorna maranak nang marboru ho ito. Songon na pinasahat ni abang nangkaning, dung sahat hamu di san, ikuti hamu ma punguan ni Hutapea Parsimare, asa arga ho ito annon di san. Suang songon i nang laengku da lae. Sisada hata ma annon hamu, sisada roha hamu. Asa tiur sude angka pansarianmuna di bagasan hahipason hamu dohot ganjang ni umur. Emma tutu. Kami di acara bahagiamu hari ini. Doa kami dari ito-itomu semuanya dan seluruh pomparannya Ompu Windi. Semoga kalian langgeng, Tuhan memberkati menjadi keluarga yang bahagia. Dan ingatlah pesan orang tua dan seluruh ito-itomu, inda. Ba, radotanmu angka dohot namboru, angka sude keluarga pomparan ni namboru nami on, ate da. Oke. Jadi nang songon i pe dilehon hami saotik kenang-kenangan di hami da. Ala naung diboto hami do naung denggan do diula hamu na tu hami angka ibotomu. Jadi sekedar kenang-kenangan do eda, alana na dope ho sian hami. Oh. Alai dope ho eda sian hami, tetap ma hita sahati. Ba, lokasi yang membuat kita jauh, tapi tetaplah hati kita tetap dekat. Amin. Las rohanami ito lae. Oh. Di hasohotan i, di ari na uli, i ma na manjalo pasupasu parrumatanggaon hamu sian jolo ni joro ni Tuhanta i, i ma na sian naposona. Jadi, ito Lydia, di ari na uli do sadari on, na nijalo ho be dohot lae pasupasu parsaripeon i. Ingkon burju ma ho, ingot ma sude angka poda na sian bapa dohot oma. Hata na hupasahat tu hamu, dohot hamu itongku. Jadi tangkas diboto hamu lae, on ma laemuna siangkangan, si nomor dua, au ma si nomor tolu. Jadi mangaranto ma hamu lae, pos rohamuna, sarupa di Jawa do hita. Hamu di Jawa Barat, au di Jawa Timur. Jadi au ma laemuna pengacara. So tung mabiar hamu lae. Urupangku do hamuna, ala sarupa di Jawa do hita. Molo adong permasalahanmuna, unang mabiar hamu. Molo adong masalah hukummuna, unang mabiar hamu. Unang. Nami hamu tu Debata. Iya. Rangku sude pinompar ni ibotongkon da. Ya, ya, ya. Iya. Iya. Pande, pande, pande. Iya. Manang songon dia pe na pinasahat ni edami, las ma roham. Ingkon barita gabe, barita horas pigaon nami. Apalagi patongkon ma tu hami angka matua, angka na denggan i ulahon. Olo, olo. Kasih suratna, suratna. Suratna. Oh, suratna. Suratna, suratna, iya. Olo. Ba, di tom nomor dua, nomor dua. Meklo, meklo, meklo. Unang teriga di sobat usaha. Unang gabe, au na perlu pake. Oh, i do. Unang tau tondang pake ho. Olo. Au perlu pake. Iya. Molo hita Batak, molo so ipake tau tong gabe tubu parsahiton. Oh, i do. Kosong tau i do, ganti masuk, ganti masuk. Masuk. I do. Iya. Alai molo masuk bertambah. Iya. Suratna. Suratna te. Suratna. Suratna. Oh. Satu langkah, satu langkah, satu langkah. Oke. Baik, Pak. Oke. Kali lagu di Bali, Om. Ba. Maka biar apa di mana? Oh, no. Arokonnya pas. Sama-sama. Ya, si kembar, si kembar. Oh, si kembar. Ada aja, Bang. Iya. Lemos, selamat berlayar. Oh, no. Iya, oh, betul. Oh, ya. Kasih surat. Bukunya, Bang. Suratnya, suratnya. Oh. Suratnya. Nah. Jakarta. Iya. Senyum, ya, senyum pula. Ya, senyum, senyum. Asal malum. Senyum itu paling indah. Iya, senyum. Senyum paling indah. Torus ma, asa tu. Olo, torus ma, torus ma. Torus ma. Olo. Baen ma. Angka i tong, angka i tong. Olo. Ulos pandonia te. Olo, olo. Angka cenderamata sian paribanna. Olo, pariban, pariban. Habis raja buku ada sendiri. Bisa, bisa. Oh, iya. Jadi molo adong wali na mangihut, songon na dokkon ni anggi kulak i, na haru do, kudu tu dengan cara imana. Molo hurang karanjomu, martangiang hamu, ate, gitu kan? Jadi songon i ma, lae dohot ito, pasahat hami ma ulos on, tubuan anak ma, tubuan boru, tu joloan ni ari on, muda rejeki do da, alai karejo hamu, unang marhalangan di hamu. sidokkon ito, memang sungkun papa. Dison ro do hami na laho pasahathon ulos na torop siganjang rambu. Sai anggiat ma asi roha ni Amanta na martua Debata, torop ma pomparanmu. Ganjang ma umurmu songon ganjang ni ulos i. Songon rambu ni ulos i ma angka pomparanmu. Adong do hata ni na matua mandokkon. Tabo do minum huahua, mardonganhon holiholi. Burju ma ho boru marsimatua, alai burju do Di hita di ari na uli, di ari na uli. Jadi songon i do nang di anggi niba na dua. Hami nuaeng dison angka namborum dohot angka paribanmu. Mansai las do rohanami marhitehon na manjalo pasupasu parhungasaripeon hamuna. Di siala ni i anggiat ma tutu di tangiangnami, di hamuna na dua rumah tangga berbahagia di jolonami, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Abu, ra, ulok anggiat e. Ede, dapat dong. Sebelum on partuturanku, naik pura mana. Jadi, santabi jo das tulang da. Jadi, di hamu na dua anggingku, di na manjalo hamu pasupasu pardongansaripeon sian tongatonga ni huria ni Tuhanta i. Asa anggiat na tutu jadi keluarga situruon hamu di jolo ni masyarakat, tarlumobi di keluarga, alai tarlumobi di jolo ni Tuhanta i. Nunga tung mansai godang nangkin angka hata poda, pasupasu, naung pinasahat angka na marholong ni roha tu angka saluhutna hulahula. Jadi molo sian hami angkangmu mandokkon, ba, na sian hami na mang songon lampak ni gaol di robean. Jadi sahata sauluan ma hamu di na mamungka parrumatanggaon hamu di bagasan sadari on. Pasupasu i. Holan on siondolhononku tu berengku, beberengku da. On ma ingot. Manat mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru. Hombar mardongan sahuta, molo boi padalanhon ho, aing bangga. Da? Ingot i. Asa dapot songon hata na matua i. Palupalu ni tagadik ni parmusikta, ahu anak palupaluna. Pangidoan ni saluhutna hulahula, on naeng ma anak buah bajumuna. Langsung pasahat hami annon ulos sitangko rambu. Parhitean ma mangido tu Amanta da. Tu Amanta Debata, asa dapot songon hata na matua i. Bagas aek ni sumur, ganjangan ni bondar. Pangidoan ni hami saluhutna hulahula, on naeng ma hamu siganjang umur jala sitorop pinompar. Horas tondi madingin, pir tondi matogu. Horas ma hita saluhutna na marhulahula boru di ring tua, songon tambanan angka ngolungolu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat nongkan pe hami ulos tu berengku dohot ibeberengku. Pangidoan nami, leleng hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu panggabean. natuatua i na mandokkon, ndang surga inna bulung, ndang bosur sangkut do jadi badia. Ndang surga inna uhum hami angka ianakhonmi marga Hutapea, na so pambahenon nami na so sadia. Emma tutu. Nang parroha ni raja i pe, i pe parmusik nami. Dison, ala hulahula i do nang ro sampula Samosir. Tung do ro, manyeberang kapal ora i. Asa baen damang ma jolo, laguna. Asa huutungi hami songon partortor nami. Dibaligi do huta Matio, di Parapat do panatapan. Baen ma di hami sitiotio, las padomu tu hasahatan. Horas, horas, horas. Tulang on, tulang rorobot. Songon hata nami, sipasahaton nami. Parjolo, burju hamuna martuhan. Na parjolo. Olo. Na paduahon, manat hamu mardongan tubu. Na patoluhon, somba hamu marhulahula. Na paopathon, elek hamu marboru. Jala na palimahon, hombar mardongan sajabu. Molo dibaen hamuna i, ba, toho ma hamuna anak ni raja dohot boru ni raja, jala siparroha ni angka natuatuana. Hami sian bona angka hulahulamuna, kiparna lima haroroan. Di haroro nami mansai las roha, tutu rohanta. Sian mulai na sogot manguduhon anak. Tutu ia i ma jala pasu-pasu satu sadari on. Dison hami jongjong do angka tulang, ompu. Di haroro nami marompu hami songon ulos. Tipak do mansai on. Anggiat martanian hami tu Debata. Asa anggiat nian rumah tangga on dipasupasu Debata, jadi rumah tangga na berbahagia. Iya, lae, mulai. Itu lae niba, anggo sian umur nian. Sogot do iba mangalean hata sipasingot. Alai songon i do halak Batak i, ndang mamereng umur. Mamereng partingkian do, di sonari, lae, posisingku ginjang do molo sonari on. Iya. Molo taringot tu na berkeluarga on, saotik dohononku, ingkon sabar do lae. Tidak seindah saat kita berpacaran, memang ingot. Sotung iring pelayan do. Boh, masa gabe berubah ho. Na baru on, ndang songon on. Masa sonari gabe berubah. Ingkon ingoton ni lae, sabar do lae. Songon i nang besan, besan. Burung, burung. Ito, ito. Ah, ito, ito. Ito. Gitu juga sama ito, ya, sabar-sabar, ya kan? Mengaji, ya. Tidak seindah saat kita bercinta, ya kan? Ya, menikah itu. Tapi harus sabar-sabar, ya. Serahkan sama Tuhan semua biar cepat dapat momongan. Iya. Dua. Itanda hamu do tahe hauma. Itanda, itanda, itanda. Ai, parbabo, parbabo. Denggan do hauma molo martangga-tangga. Tadi do nuaeng. Alai ingkon do gadu-gaduan. Nunga dibuka hamu ma rumah tangga. Ingkon do hamu na dua na marsianjuan. Holan on do tiop hamuna na membentuk rumah tangga na baru hamuna na dua. Molo on do ditiop hamuna na dua, dapot ma songon na didokkon ni, i ma palas doli nami nangkiningan tulangmuna. Marsitukur-tukuran songon suhat ni robean, marsiaminaminan songon lampak ni gabe. Alana na seringan hubege bere, Dohot ho ito, sega di bagasan rumah tangga, alani angka bosi-bosi. Olo. Ate. Annon, berkebetulan mangkuling hape ni borungkon, bere. Siapa itu kawannya? Mangkuling hape ni berengkon, ro boru on mandok. Siapa? Apa sudah ada dengan saya? Ah, so pun dah. I do umbahen na didok marsitungkol-tungkolan songon suhat ni lobean, marsiamin-aminan songon ampat ni gaol. Molo on do ditompa muna na dua di bagasan rumah tanggamuna, dapot ma songon hata ni ompunta na parjolo na mandok, eme ni sitambatua, parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do sude on tua, tongtong ma hita on saluhutna diparorot. On do, berbeda. Jadi alani on, ro hami dison. Angka tulangmu pasahathon ulos holong ala na holong do hami marbere. Alai unang dililei ho bere sian ulos on. Ulos on memang sengaja hubuat hami angka tulangmu ulos na mura. Alani aha? Asa anggiat marhite-hite ulos on mura angka rejeki, mura angka parsaulian, mura do angka panggabean di hamuna na dua di na mambentuk rumah tangga ate. Jadi di bagasan ni on, on ulos on parhitean nami pasahathon pasu-pasu tu hamuna asa songon hata ni ompunta na parjolo na mandok, tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamuna. Donganmuna ma antong saur matua. Sahat-sahat ni solu ninna sahat ma tu bontean. Ba nunga pasahat hami dongan ulos holong tu hamuna na dua di na mambentuk rumah tangga na imbaru hamu. Sai sahat ma hita tu hagabeon huhut dipasu-pasu Tuhan. hamu hamuna amangboru manjalo na saotik, i ma ulos na boi tarpatupa hami. Ai tonggo pe on haroro nami, i ma raja ni hulahula. I dope na tarpatupa hami. Amangboru, hata ni ompunta na parjolo do na mandok: Tintin na tinopa, bosi baen langgona. Rik ma nang na so sadia amangboru na boi tarpatupa hami ulos holong tu bere nami dohot tu boru nami di bagasan satingki on. Sai mangkorhon tu ulaon ma anggo pinasuna. Saluhutna ulos na pinasahatmuna tu hami, i ma ulos na ganjang dohot ulos porkambung. Amang raja nami, sai ganjang ma barita gabe barita horas pigaomuna sian hami raja ni pargellengonmuna. Jala amang, sai martangiang ma hami tu Amanta Debata asa anggiat pasupasumuna i torop di parsambuan ni ina nami dohot ianakhon nami na songon i. Asa songon tangiangmuna i, songon tubu taon na ro ma tu singkoru ni on ianakhon nami dohot pariban nami on, asa adong donganna di na parguruan rumah tangga i. Amang raja nami, di siharoromuna saluhutna, mauliate ma dohonon hami, ndang na tarbalos hami marhite pambahenan. Alai martangiang ma hami tu Amanta Debata asa tongtong amang raja nami horas hami na manjalo gabe hami na mangalean. Amang parmusik nami, di na ro ma hami manomba sude na sahulahula nami dohot parbonaan, bona ni ari, bona ni tulang, dohot tulang na rorobot, dohot nang tulang Nainggolan. Songon i nang tulang hulahula nami na poso marga Pinampuna. Di hita na tulang, tarlumobi di gelleng nami saluhutna. Dengarkan dulu bapak ngomong. Ma parmusik nami, nang malo sana ho. Tung pe songon i amang raja nami, ompung nami na burju, na boi tarpatupa hami bona ni ari, tong marga Pasaribu. Mangido ma hami tu Tuhan asa adong songon i situa, asa tintin ma na golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe somba ni uhum nami, mangido ma hami tu Tuhan asa pinasuna. Nang na malo nami. Gabe, gabe ma. Bere nami dohot boru nami tu tonga ni bagas. Olo ma, gabe ma. Siap-siap hamu amangboru. Gabe. Siap disi. Nga, gabe. Siap. Baik ma. Ini kan siapa? Siapa itu? Minum. Ya, lu, ya. Minum, minum. Iya, pegang. Lagi, tiga kali. Ya, lehon tu borumi, ibotomi. Iya. Tolu kali. Baru sekali, Pak. Kurang sama mereka mono. Jadi, mauliate ma, hata pasahat, parbepir. Asa anggiat ma tu. Asa pir ma pongki barbar tu. Pir ma pongki saluhutna. Doa ka totokna saluhutna. Horas, horas.